Hópur tónlistarmanna hefur hreiðrað sig á Borgarfirði eystri í nokkurs konar sköpunarbúðum. Landinn tekur púlsinn á þeim á sunnudaginn kemur. Við fjöllum smávirkjanir í sveitum landsins. Við myndum fá tölvöld mikla orku úr mörgum litlum kostum. Við komumst að því að það aldrei of seint að læra að dansa. Og við smíðum eitt stykki neonskilti í bílskúri Biskupstungum. Ljósin vekja athygli og það akkúrat það sem þau eiga að gera. Þetta og fleira í Landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á RÚV.